abale Mulungu wachifundo asa wachiro ine chaka wachiro ndachirowa chaka abale chaso pano 365 masiku so pano tusandikuze chakachi timanyadira hape kulo watu kwa chaka sikuvuta koma kutuluka bambo ndito ili koma kutuluka ine ndaona malo mwa hape ndizi nyadira apatate wali kuti ndatulukapo kulo wasikuvuta mchacha ndipo inu za chaka mkuninenda ine ndagona ndili pampando pasate wani kudikira pa wani waye sani masegula ndagatwala fukoloko ndimbe zinganga ndi anthu bambo ine tulo ndagona chama 10 kulo akazanga kandi kipongwe akazanga anazuka nyukaimbe zinganga berani gonani ine mene ni mazizimuka mulazo ndani 5 koloko mama inu kwacha aliye maimba zinganga aliye osateka nane ndikaimba ndazimba mama watu bawani ndayani 5 koloko lamora ni pimba usiku ndai yako bali kukalamba kuda atati ukamakalamba tu ulibetu makani umaone atu chilo zibeno mapanga iwe maro mokonda kumati mama umamba pala akaza kwa maziwa zoti uyutu wamba ukalamba yama nena kuti pala laje lilimbireko malo mokufusa kuti mufuna sima imene timakuza kuti kukalamba basi umasazika pobwera umangochoka ndio mazasazika kaza kupe pani naiwala nakamaona Izeck kubwera umasazika pobwera olochina kuti uzaziwe zoti nkulu itu akukalamba lamba weni sale pera kudumba bridge moja akaza kokuza inu lamba yotu wadumba bridge uli trouser yagwa twasuda ndawo olompira wana umaonera tu yambuye izo ngani sizimata ukalamba inetu ndabwera ndinkani yatwiga nanga kunasala paja kunasala 30,000 70 nalipira munalipira ndenda ati ndikupaseni ichabu munduze ndondomeko yake yakatundu kuti ndikampeza kuti ndimita nanu isate yobweresa ichabu ino 30,000 ndeti 70 munanda 100,000 izi ndiza inu ndine siningakuponde ni inu mapoloti wali ntawu chabu ino mapoloti wali po blanta alimu atatu mapoloti ulilongwe ku maka imosi chabu ino kuzomba munati mwinao so kuzomba so ilipo chabu ino komanda nga inu simuli takufupi ndi ku blanta mwina mupite pa uje mblanta ya komani mapoloti ambamvu sono inu nangasika li alimosi so pano mukapeza mwana wanga William William so pano iye ndi amene ati akusojezeni kuti malo aja ndi awa mwagulawo mwina mobe muli nyumba kale koma inu muta kuona kuti kodi nyumba ili kale nayo kapena ndigwezeni mange yanga kapana mungonduza kumalo kumene kuli maploti kuti ndisakakhala odaba ndikampeza William William mukampeza plot yoyamba ili pamene pamangidwa sanjika ploti pamene pamangidwa sanjika malo amenaja ndi ambu yanga ndiye sono ine kamukagwesapo sanjikayo inu ndikumanga nyumba yanu zabwino zili kwa inu ina ndi ili baujeni apo ndiye mwina mungapange business apa pa stadium Chichiri stadium bwana ndi plot yanu plot yanga ndiye sopano nanga sinu mwagula kwa inu mungo mukapita mukauza afamu wende sazampira malo amwini wake Izeck watigulisa ndiye inu muzipanga lendi kwa ine sizimavuta so mukunduza ndama ntalipira kale nanga chabuno ya chitatu yo iri kuti ku PCA hilo
pamene paja ndi ploti yangaso bise ile kuja kuli nyumba ya bwana ya mwapaziwa nde mukale mukauza kuti bwana ine ndabwera mwini waje wa malo mwini waje wa malo ndifuna ndigwesepo nimange yanga ya Izeck Izeck ya iwe ndama wa ndilakaye ndama zanga unabwera weka kuti sawa ine ndili maplot atatu mtauni tinakwiza mitendo ndakuza ose maplot ndiye kuniuza kuti maplot achali pa ndokaniza kuti wina ili pamene pali sanje zona ine kafa ndikane kuti plot ndi Izeck ukafika kugeti koyamba ndiye ndikaende kuti chani kasu lako mmanje ndenge kapika bageti wale ndifuna ndiambe kulima ndiambe kulima kuti paploti vanga ile upanga kunikuba yanga ena ndina kuzomba kapena tengania kuzomba uli ina ploti kuzomba ndina awiri kuzomba imozi kulilongwe imozi kwa masukani uze kuti maplot akublanta ya kuno kwanza nkele pa stadium nkele kuti pa stadium stadium ndizilima muzi banga ndalamu ndeti mwalepera chabwino kapena ndikupase ni ya kuzomba ulinao pale kumatawala apa pamangidwa barracks koma ukondemo kuna musamale pokapanga maploti chipamuka peza kupukuta futi ndio nikafika ku barracks ko nione plot ndi Izeck pamanga ndi barracks pano ineyo chako tipasa ni yakulilonge lipa iku 20 chani so pano kuliro na kama macho unduzi yakulilonge swali ndamba nalipira kale zona ili kweli yake ili ku 20 chani ili kweli ya sati kweli ya sati pati apa pamangidwa police headquarter kodiwe pamane pali police headquarter pa area 30 imeka ni plot yako ndiye ndipite pamene pacha mpite mukafika mwaule muwanu ine ndifuna pano musamuke ndiyamba kulima mulungu amawa kapena iya plani yaje mukauze kuti mufuna musegule police house uzalo wabanga ndikunibe kukubera chani iwe nikakupa sendrama za maplot kuza kuti maplot alimalo option kwa basi alimalo option ngapite malo so nikatenge kuti jeze kaini maplot Jacobo andu akuba osama apanga kuti azikhala oipa ndoipa kumene ndoipa chani zona Jacobo iwe muntu wankulu ngati iwe ndalama mmene zikufutira kupeza ine ndikukugulisa kuno wandipasa 70 pano kubweresa 30 plot isu unaione chabwino olo izi ntangoti ndadia undisumira kuti ndasainira pati watere ndi chimodzimodzi mtauni mumwe kumana ni munthu amwene bwanji 20 wagwira chani ntchito yacho iwe zona undipase ine 100 ploti ndicho kanaye kuti komande zanga undipasa zanga tu ndipasa ndikakupasira ku zanga tu ndio ndipasa Izeck ndikakupasira ku court kitabu ino iwe chaka tinoona timangisa nato iwe timangisa nato ine ukanimangisa mbero ituluka milandu yendere chaka ndipo ku court ndikavomera sindikakana kuvuta ndinadi akanduza mungathe kumabweza bwanji 200 ndebo doza maliza 100,000 zili ndiyo ukapanga makati amene ukhothi